Merhabalar, ben Çelebi. Bugün size MIF uygulamasında tanıştığım Çinli erkeklerden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi geçen videoda anlatmıştım. MIF bir arkadaşlık uygulaması. Daha çok Asyalılar üzerine. Orada pek çok Çinli erkekle tanıştım. Ama daha çok para odaklılardı. Sanırım onlar satış yapabilmek için bu uygulamayı kullanıyorlar. Sürekli işte şunu satıyorum, bunu satıyorum, almak ister misin tarzında konuşuyorlardı. Hatta kişisel bir soru sorduğunuzda işte nerede yaşıyorsun falan dediğinizde kişisel sorulara cevap vermek istemiyorlardı. O yüzden Çinli erkekler eşittir para. Evet, benim aklımda böyle kaldılar. Tam böyle düşünüyorken biriyle eşleştim. Türkiye'de yaşıyormuş. Ya dedim en kötü ne olabilir ki? Biraz konuştuk. Kendisi İzmir'de çalışıyormuş. Bir balık fabrikasında. Ama Türkçesi yoktu. Neyse buluşmaya karar verdik. Ama dedim benim yanımda arkadaşım olacak. Sen de bir arkadaşını getir. İlk önce biraz mırın kırın etti ama sonrasında tamam dedi. Arkadaşımla beraber gideceğimiz yere, buluşacağımız yere gittik. O da yanında arkadaşını getirmiş. O da Çinli. Yani biz gittiğimizde hemen ayağa kalktılar, kapıya kadar geldiler, bizi karşıladılar ayakta. Ondan sonra mesela onlar kahvaltı yapmamış. Biz bir pazar günü buluşmuştuk. Kahvaltı yapmamışlar. Şey dediler, kendilerine normal küçük bir kahvaltı söylemişler. Biz gelince serpme kahvaltıya çevirdiler. Hani tek kişilik normal porsiyonlar oluyor ya, o tarz bir şey söylemişler kendileri için. Tabii biz gelince direkt serpme kahvaltı olsun dediler. Biz de yiyebilelim diye. Halbuki biz toktuk. Her neyse şeydi, benim tanıştığım benden bir yaş büyüktü. Diğeri benle yaşıttı. Ve 8 yıldır Türkiye'de yaşıyormuş. Nasıl anlatsam, hadi gelin isim verelim onlara. Benim tanıştığıma Tarık diyelim. Diğerine de Alp diyelim. Tarık hiç Türkçe bilmiyor. Sadece tamam veya hayır demeyi biliyor. Alp 8 yıldır Türkiye'de yaşıyor ve Türkçesi çok iyi. Ayrıca kendisi Müslümanmış. Ona da çok şaşırdım. Acaba şey dedik hani Uygur Türklerinden mi diye düşündük. Hayır dedi. Neyse epeyce sohbet ettik. İşte hatta şey sordu bize. İşte Türkler şöyle bir şey söylüyor dedi. Eee, Çinliler Çin Seddi'ni Türklerden korktukları için yapmışlar. Bu doğru mu? Böyle bir söylenti var dedi. Tabii ki de bu doğru bir bilgi değil. Her neyse orada bir iki saat oturduktan sonra ne yapalım diye konuştuk. İşte nereye gidebiliriz? Hadi Kuşadası'na gidelim dediler. Bize de hesap ödettirmediler. Hatta Alp çok kibardı. İşte arkadaşımın kapısını falan açtı her seferinde. Çok ilgiliydi. Eee, neyse hep beraber Kuşadası'na gittik. Tabii tam böyle saat 5 civarı falandı. Ve hep beraber
Kaleyi gezdik. Biraz gezindikten sonra çay içmeye karar verdik. Çayları da onlar getirdi. Ayrıca kaleyi gezerken arkadaşımın lavaboya gitmesi gerekti. Orada da yakın bir yerde yokmuş. Alp bayağı yardımcı olmaya çalıştı. Ama Tarık'ın umurunda değildi. Bayağı komikti o. Hatta Tarık öyle bir şey ki konuşmak istemiyordu. Daha doğrusu utanıyordu. Zaten İngilizcesi de çok iyi değil. Zaten Türkçeyi de bilmiyor. Öyle olunca çok sessiz kaldı. Hatta ben biraz konuşmayı denedim. Benim de İngilizcem çok iyi değil ama biraz konuşmayı denedim. Cevap veriyor böyle kısa kısa böyle utanarak. Dedim tamam. Hani kendini daha fazla strese sokma. Çayı içtikten sonra biraz gezindik Kuşadası'nda. İşte gezinirken falan Tarık şey diyor işte bir gün diyor ormana falan yürüyüşe gidelim falan dedi. Diğeri tabii Türkçesi çok daha iyi olduğu için şakır şakır konuşuyor. Arkada onlar arkadaşımla muhabbet ediyorlar. Biz önde susuyoruz. O da çok komikti. Bu arada Tarık'la Alp hem iş arkadaşı hem de ev arkadaşı. Neyse ayrılmaya yakın biz şey dedik hani biz gidelim siz de İzmir'e geri dönün. Alp de şunu söyledi. Öyle şey olur mu dedi. Biz sizi getirdik buraya kadar. Buradan da sizi biz götürürüz. Hani çünkü bunu söylememizin amacı saat geçiyordu artık. Arabaya binip dönmemiz gerekiyor. Yoksa biliyorsunuz belli bir saatten sonra araç yok. O da öyle bir şey söyleyince çok şaşırdık çünkü şöyle de diyebilirlerdi. Ya biz yarın çalışıyoruz, erken kalkacağız. Siz buradan gidin, başınızın çaresine bakın. Biz de geri dönelim artık diyebilirlerdi. Sonrasında hep beraber geri döndük. Hatta bizle biraz daha dolaştılar. Dedik ki hani tüm gün hesapları onlar ödedi. Arkadaşımla konuştuk. Biz onlara yemek yedirelim. Ee, Bir dönerciye gittik. Orada yemek yerken işte bize sorular soruyorlar. İşte saçınız kendi rengi mi? Ondan sonra işte boyunuz kaç? Tarzında böyle sorular falan sordular. Sonrasında biz de tabii fırsat kolluyoruz gidelim hesabı ödeyelim diye. Tarık Çince Alp'e bir şey söyledi. O da hemen ayaklandı. Kasaya doğru yöneldi. Biz de hemen koştur koştur elimizdeki dürümleri bıraktık. Kasaya gittik. Orada bir şey oldu hani yok ben ödeyeceğim yok sen ödeyeceksin yok sen ödeme öyle şey olur mu sen bizim misafirimizsin yok hayır öyle şey olur mu ben ödeyeceğim falan. Öyle bir kısa bir tartışma tarzı bir şey oldu. Ama sonuç olarak hesabı da onlar ödedi. Bize hiçbir şekilde elimizi cebimize attırmadılar. Yani bu kadar kibar insanlar olduklarını bilmiyordum açıkçası. Dedim yani benim kafamda şöyle kodlanmıştı. Çinliler eşittir para. Yani Çinliler eşittir para gözdür. Ama değilmiş. Demek ki kişiden kişiye değişiyor. Yani bu ön yargının gereksizliğini gösteriyor. Hatta dedik ki hani madem öyle yemeği siz ısmarladınız bari tatlıyı biz ısmarlayalım. Onu da kabul etmediler. Zaten hani eve dönmeleri gerekiyordu ertesi gün sabah erkenden işe gidecekleri için. Orada vedalaştık. Onlar evlerine döndüler. Tabii biz geceye devam ettik. O da ayrı bir şey. Bazen Tarık'la konuşuyorduk.
Tabii çalıştığı için bir de sanırım biraz daha uzak mesafe olduğu için çok da şey yapmadı hani. Eee, nasıl söyleyeyim? Ya iletişimimiz kesildi. Hatta bir ara İzmir'e gideceğim zaman ben ona yazdım. Böyle böyle ben İzmir'e geleceğim diye. Şöyle bir şey söyledi. Hani ben çalışmıyorum. İstersen hani burada gel kal. Otelin parasını ben öderim. Biz arkadaşız, sorun değil. Ama ben öyle şeyleri kabul etmem. O yüzden görüşemedik. Ben de hatta İzmir'e gitmekten vazgeçtim. Sonrasında da bir daha konuşmadık Tarık'la. Tabii uzak mesafe olunca kopukluk oluyor ister istemez. Bu da böyle bir anıydı benim için ve bana bir ders oldu. İnsanlara ön yargılı yaklaşmamak gerektiğini anladım. Güzel bir anıydı. İlk kez bir yabancıyla böyle yüz yüze geldim. İlk başta biraz utanmıştım ama sonradan açıldım çünkü Alp çok iyi Türkçe konuşuyor. Yani yüzüne bakmadıktan sonra Türkmüş gibi hissediyorsun zaten. Öyle. Bu da bir MIF anısıydı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.